Good Ay, wait lang. afternoon. Okay. 3, 2, 1, B. W. Bow. BW. Bow. Kinsa day ang una? Anak ka Abi kog W ang una. Then, Ay, dapat lagi mag-una. Kinsay una, kinsay last. Sige. Ang bato-bato pekta ang mapildi kay sa man last or una. Tapos ang madaog kay dili, sakto. Ikaw ang first word. Kaya naman ka diri, oh. sige. Balik. Sige. 3, 2 Wait lang. 3, 2, 1, Y. Say. 1 point. Soy. Wala na. 1 point. Pauna na yung mag-guess. Ay, pauna na hindi. 1. Sige. 1 Wait lang. 1 point. Toyo. Mo. 1. Okay. 3, 2, 1 B. K. Book. So that. Okay. 3, 2, 1 C. M. Come. Foko. Moel, ma. OME, sabi mo. Yak, Moel. +1. May ba? 0.5 lang ka. Wala yung bad word. Sige, balik. Sige. 2, 1 Wala may 3, 2, 1 D. W. Wood. Ay, nako. Loko. Kita sa pin. Sige. Pila? 2, 1 3, 2, 1 B. F. Bluff. Brief ang tawin. 3, 2, 1 C. C. Croc. Wala may Croxy man ako, CC. Croc. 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 Crocs ba? Croc. Wala may word na croc. I-search gani. Croc. Crocs man na. Balik. Sige. Ikaw ihap. 3, 2, 1 D. L. Doll. Deal. Ako. Uy, madungan ta. Sige, balik. 3 point. 3, 2, 1 W. Ha? Unsa? Ano ko din? Then Si balik. 3, 2, 1 W. Washington. 1. Taas kay mo Washington. Ako na. 3, 2, 1 X. Fox. Atay. 3, 2, 1 P. G. Go. Gop. Group. Atay. Imulang to siya sa umbamba. 3, 2, 1 F. N. Fun. Ano? Pusan to. Ay, lantaw sa umbamba. Dungan. Dito lang to. Okay, sige. 2, 3 G. T. Got. Sigat.
G, tigat. 3, 2, 1, F. M. Fam. Si Fam. Ay, wala man na. Foam. Fern. Foam. Ako na. Ako na. G. 3, 2, 2, 1, Z. Parehas. Ayaw lang ilang tao sa Tama ko. Sige, balik. 3, 2, 1, 1, A. LA. Lala. Ligma. Luma. Lima. Luka. Lama. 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 Llama. Oh. Ako man. Lama. Lama. Gigi. 3, 2, 1, E. Aesthetic. Apple. Ala, bugo. Let's go. Lo, isa na lang. 3, 2, 1, C. I. Ik. Ay, di. I see. Intergalactic. Intergalactic. 3, 2, 1, bat. G. Si Bat. Ay. Di, balik. 3, 2, 1, B. E. B. Bake. B. Dungan B. O, so dungan ta. Point gapon ko. Mas taas mo nakuha. Bake. Oh. Pero mas Patasan short na ako, so gyapon mas na. taas. So mas, efficient. No, kayo. Uy. Ikalon, guys. Ito sana itag word. 3, 2, 1, O. F. Oof. Off. No, off. Oof, man. Si O. Off. Okay. 3, 2, 1, P. C. Puck. Peck. Dili. Si. C. Pandak. Pick. Okay. Pickleball. Nain na sila. Ina na lang. Oh, dapat i-guess na. Sige. Eh, Kung di na to mag-guess in 10 seconds, balik ta. Peck. P. Prick. Peck. Pieces. Pieces. Sige, balik. Sige. 3, 2, 1, O. S. Obstacles. Wala, pwede po to octopus. No! Daog ko. Balik ta ka Game. ng rule kay patas ang nag-letter. Ay, ano lang mao.